Salam alaikum. On va faire maintenant des exercices. On va faire on va entamer cet exercice. Il a 2, 1, 2, 3, 7, 1, 7, 2. Donc pour commencer, la question numéro 1, on a les données, on a un téléphone d'avant. On a la constante gravitationnelle G, rayon de la Terre, l'intensité de pesanteur de la surface de la Terre, 9,8. On a l'altitude H, vecteur entre Terre et S, donc première question, recopie le schéma de la figure 1 et représenter le vecteur V du satellite S et de la force d'attraction universelle. Bismillah. Donc question 1, عندنا الرسم هذا قلنا غادي نتيديو لي بلانيت دونك ساتليت في لا تير عندي هنا اس لو سونس دو موفمون بلوس هو هذا عندنا الساتليت هنا اس عندنا لو سونتر دو لا تير راديكال عندنا لو فيكتور U N la base de freinée. Vitesse, il est toujours tangentiel, donc le sens du mouvement. Quand le mouvement a la vitesse, la force est toujours normale. La force appliquée sur S par rapport à la Terre, donc on va T sur S. Ça, c'est la question numéro 1. Question numéro 2. Donnez l'expression vectorielle de la force exercée par la Terre sur S. Vectorielle, en vecteur. Deuxièmement, la force scalaire sans vecteur TS, qui est G fois la masse du satellite fois la masse de la Terre sur le rayon au carré. Rayon هو هذا. الريون هو الريون ديال la Terre plus l'altitude H. الريون ديال trajectoire. الريون ديال trajectoire فيه هاد شوية اللي هو الريون ديال la Terre وفيه l'altitude اللي هي H. قلنا الريون ديما تيكون بالمتر. هما بغاوها اون فيكتور. دونك هنا تيعطيوني ان فيكتور انيتير. واش غنخدم بهذا ولا هذا؟ هما عاطيني هنا ان فيكتور اللي غادي بين تي و اس يو تي اس. دونك الفيكتور عاطينا لنا هنا يو تي اس ولا فورس العكس ديالو. دونك غنقول موان فوا يو تي اس. يو تي اس سي ان فيكتور انيتير ايكال 1. دونك كيستيون نيميرو 2 هي هادي. كيستيون نيميرو 3. Écrire dans la base de freinée l'expression du vecteur accélération. Donc هذا الكور base de freinée 3 عندنا A كاينه AT وكاينه AN. AT هي دي في على دي تي وقلنا لا بروجيكسيون غتعطينا 0 في ايكال كونستانت موفمون يونيفورم و AN هي في كاري سور ار. اما نكتب هذه الكتابه او نكتبها A ايكال دي في سور دي تي سويفون U plus V carré suivant R, V carré sur R suivant N. C'est l'expression de la vitesse sur la base de freinée. Numéro 4. En appliquant la deuxième loi de Newton sur le centre d'inertie de satellite S, montre que le mouvement S est circulaire uniforme. قلنا هذه غتعطينا circulaire وهذه غتعطينا uniforme. Donc سبورة صغيرة عندي غتنمحي. وندوز للكاتريام question. Quatrième seconde. On va dire donc le système étudié. Système étudié. Il y a satellite. Repère. قلنا repère اللي غنخدم به انا هنا هو repère de freinée. satellite تيبان لكم ياك satellite هي اس. لا تير كاينه هنا. Donc repère هو S UN U tangentiel ou N normal ou bien radial. C'est pas un repère de freinée. Il a gagné un repère d'étude. C'est un repère géocentrique où la Terre est centre. Bilan de force. شحال من force عندنا force وحده. La force qui applique la Terre sur le satellite. Terre sur satellite, c'est une force gravitationnelle.
ou bien force d'interaction gravitationnelle entre S et P. أي force تطبقها لا تير تتسمى لو بوا. دونك هاد الإف راه هي لو بوا تاع الساتليت. دوزيام لوا د نيوتن، واش تقول دوزيام لوا د نيوتن؟ تتقول لا سوم دي فورس إيكالا ام ا جي لا فورس ديال لا تير سور اس. وشنو تنتبعو هادشي؟ تنتبعو لا بروجيكسيون. بروجيكسيون suivant U, projection suivant N. Suivant U, la force il est suivant N. Donc suivant U غتكون 0 وهنا عندنا F. داكشي باش قالوا لنا في السؤال اللي قبل عطيني لي كوردوني ديال A بمعنى ال AT وال AN. هاد ال AT غنكتبها هنا هي M فوا ال AT اللي هي دي في على دي تي، وهنا هي ال M فوا في كاري سور R. هي هادشي اللي هنا أنا غنمحيه. اش تعني هادي؟ M, c'est une constante différente 0, donc dv sur dt égale à 0, implique que la vitesse égale à constante. Et la vitesse constante, c'est un mouvement uniforme. ندوز لهادي اشنو هي اف قلنا؟ كلشي ولا حافظها. الاف هي لا فورس جديده في الدرس، هي جي فوا لا ماس ديال الساتليت، لا ماس ديال لا تير سور ار او كاري. هاد الار هو الريون ديال لوربيت من الساتليت حتى للسونتر ديال لا تير، بمعنى فيه الريون ديال لا تير وفيه اش ايكال ام في كاري سور ار. لا ماس مع لا ماس، الار مع الار اش غتبقى ليا؟ غتبقى جي ام تي سور ار ايكال في كاري. حنا بغينا الار. اشنو هي الار؟ غادي نطلع هاد الار ونهبط في بلاصتها، هي جي ام تي سور في كاري. في سي تي كونستونت، في برهنا عليها في الاول. جي ام تي سو سون دي كونستونت، جي كونستونت غرافيتاسيونيل، لا ماس لا تير كونستونت، سي كونستونت. الا كان الرايون كونستونت تنقولو سي ان موفمون سيركولير. دونك لو موفمون اي سيركولير